Angi. Biyamuno umulikito Jobuma Angi kurwase kaunti ya Nyamira na roboti rwase nchira yoboi kiranugo tigara boigo asamangana rengete ama kweli na boigo ensemo yoweita ni gotokomera no mulikito Josephat Amise oyogo tumanyibuna omosa yomo bakago kara kirasi sana na isata samatemo mana KCPE ni gobono arigetie weite na kurusi bogima asekerenga buna chibesa chio kumwirira eskuru graskia kendago se form 1 ni go chia bulire kolengana nangina koroniga no wichana maiga yomo chokoro yo weitia ose go utia makweli asoko gania weitia kurochinse ya mochiri chia boronyi asebunge ya nyaribari chacho roboti rwa senchera yoboime Magega ya Emmanuel mokuwa kurwa ase kenyoro kia boronyi gokora omokia ase amatemu yekirasi kia gatana gatatu makonyara ko bagogoeta na boigo korangirwa ase skuru ya lio kindo bono ni gomoberete gesunte aso bogima bwae asa taranyara ko bakwirigania ase nchirende yonsi egetambokero ekikirete erego tema kwerusia obogima bwae kurinde aganyara ko bagokonywa amona basabalia abaya honekero umwana yakona chaigoro nandi kunya kumugambia ndine kitata tokora kende gaki Manuel one gaki bono igora akusaiti kobutore gento ngente akamwana gasini kare nazari nakuga kucha gagonte baba Manuel nkwe hari nkomnya kagucha nkonyora maene na basungete bikoro toiga engoli nahe ngochaka kukura gaki abantu baito nkonye bono nje najiete karana rure kwerigeri nyora abana bantu bakono kumuburinga nkiye kiyogokora bono nkanyoro mwana orio ondore otenene isiko komenya ko kata mama njoro Emmanuel ngochigocha Manuel agatama gochipara mate nkanyoro sungeti angoli ngagaga ni buita singenje chibasi chagolera gochire school kubwatekana Emmanuel omanyene nigatebire anyara ko baga okora omokia kubwatekana no musamali mu nyarete ko baga komoya chisemecho kurende goikira boniga nigo emoberete akongu ere kunyara ko bago kobeka egetambo kerokeria aranyara ko baga gosoa ase skuru eyo yario kindo bana tole 7 na baiboli ntogwatera kini ebinto byasinyire kona chagete ko primary na bana someiro bakon musamali agachaga nkonya primary bono igaikira na korra matemu na etire lakini bono bible bane babu ati kende barangire school igaikira nga decide neri ndwense asengenjo timbe Baada ni asibale singenjo baboli rupimba babu ati kende barankonya iboli baye Emmanuel boigo niko batebire batemire chinchira chonsi kurende goikira boniga kubatikana no bonge bwe amate yae bono ataranyara ko bago ikirania amangani elio omwana obo anyara ko bago soa ase eskuru nyobono iga okoragira miujiza sababu gani umungino yone iga ko endo yekebuse one nakiago akora le ndagira tokuli igonjera tiyo nabo injira na atemire njira yokoliye ke barua kiambolire pi nonye nabo ogosaba kwabo nigo gwachereire ase abasani na bairi nabo igo abarai abaranyara ko bagwesokia na koena no kuganio kuya elinde Emmanuel achikonyara ko bago ikirania endoto yae yogosoma ase skuru yabamura yario kindo singenjo mwana na rokanete ko mwene goja konyora max ya 380 n'umwana bwa ore omungaine yananga yoro njumu ndamungire school asome acha gokonya abandi mnabona yuko genda standard it next year njira teyo mbara abake na de abana mbwaze mbatano babiri bona abanda abake na bakara konyeke na bagokonya abandi bona nasabanga oyo baranje oyo baramurura rambabira asingenjo unachira kerangira liekebe na abana bandi batigire skuru barabanana bono gakia mongonyera ose eranya sana amokonya chakukonya babandi. May God of heaven abundantly shower you with his heavenly blessings as you plan to support this family and this life that would have lost today. Kuripatiri kataseni kia Ndizi TV kurwa ase kenyoro kia boronyi ikiukere ime constituency nyalibali chache ime county ya Kisii eliterane Josephat.